A leziò di Ghjughjù. Cumu Valerucciu. Seconda parte. Passu u tempu à ghjucà. Causu da pettu è u regintu. À parechji amichi. Ci hè l'orsu, u delfinu, u niulu, u ghjiroculu, quand'ella hè bella. Aghju i ghjoculi, u libru, u fulu, u ballò. Quand'ellu hè bruttu, u lavu. Lavu a persona. Li cuttupu è l'asciugu. Li lavu è sò cularellu. Infine u fasciu. Hè stancu l'omu. U mettu in u so carruzzellu. Li mettu a pipetta. U masciulellu. A so cuverta. U so tingiu. Li contu una fuletta è una morta. È un nannu. Li contu una nannarella. Oh, ciucciarella. Avà Cicciu Picciò. Hè finita a leziò di Ghjughjù. Tenite forte, o cari. À prestu.